Matam khudingmakta henjabu yengsinba haurai hana yam nakna loina tinaramba marupto ngasidi kainaba haurakle daina masadu prok prok chakna imungda isau langduna leiri dingku karino khanna machanupida wahang hanglai handak marakse ichalse kanana lakcha khudum chanbaga yaukhrajano ne he isauna phi kamisibo daina mamito faina yenglaktuna mathong maram khangdana waga ngangbino ai taningde ko ngai hakta dumina leige dingku noktuna hayune nabungda sitnana haido mateng pangba yaba wa oiradi nabung pangthagi kaino daina khumdabi ngai hak tumina lei dingku thuna hairaklami aingonda fau haiding rijalo daina tapna haibado ikai dawine aini hena hainingi jani aduda jinse sum phajilaga leiraba dingku lawthopla koi leitana hekta hangjili hayune ai kisu sawiroye ichen busu ikai be piroi ba ina machin mopa ani se yamna chana jabani adugi sumathakta arotpa wa thamna de loina sitna na haidokna bani daina tapna nene sibama hoigi machanupa yambung pameldo henjada nushi haina hairi e dingku ngakna asengbrani nang haisiba asengbani henja masamakna so haira abani dingku khangning bana loikre wadu mari jara taning bana langtaknare masadu henja hek palakpaga sor hekta thingat bani henja nadi kai khaliba daina mabungda nungaitana yengi magidi kaishu khandaba male adoda nangna kamdoba dingku ba men tadana tumina ngai hak leisine koino aina kai khaliba haibo daina ik atawna nang henja pamidu ai khangoi siraba dingku makok to haifet hotladuna taningdaba wa mi angang duna taraga kari khandoino daina no fet tawraktuna tasengna danangi se pamdraba nangbu henja lawni kaini yam haidai ni na hawaidi dingku masadu mi hun ting chongba horai magi thamoi nungi mapaudu dainana loina khangkraba haina khali aduna angang oiringai gi panghai haibudu masu ichalne nanga chapmana na khale idi daina wadu makha tafam leite tumina amuk leiruraga adoda nang yambunga tinda daine tina ba haise yam close oideda sum thabaki kai gi punbe wani adu oisu khara naksinbiyo ba dingku tumina ka adu daki thorai magi ka da phamduna tumina sumlei henja nangna pamel ga oitana khangna khradi aigi punsina kare aduna dainabu pamel da sinagane aduga nangmun aina loba dingku gi aronba number duna henja gi number duda message kaya thajili mani haibadi khanghandre adubu yariba makai henja gi khangnaba leibra haina hangdokna bahotnei henja yam tanna message to halli aigi khangnaba se hauji phawgi de leiti dingku na o yam nungai jare khangnaba leiramgadra haina pakhajarubane adubu thamoi sengna pakhum pibirakgi dama yam thagachari henja ngakna ado nangse kanano adum toina su message tharakpa aduga kanano kaideno haibasu amata khanganbide dingku no fet tawraga haidopagi tanja nomala kaniye aduga aibu thamoi sengna nusibiradi soidana ai kanano haidokjage henja pakhatna chengnana dingku gi number asengba ariba number tu to call tawsili dingku kaisu khandaba saduna khumi henja kai lere ahingsida ima hoi masangam dabaga yawbra henja khangning na phone tawkibani adubu phone du hek tawkibaga kari haiga dabano bab tadre yamna tapna yawde ai thamage dingku chingnarap tawna kana ka dabu yarage hayuse nang aingonda haiba nungai tabra
Nate, kaisu nungaitaba leitiye. Ado ai kainom haigena tawbane. Da Dingkusu mari amta leinararoi. Ai phone thamage. Henja thunamak phone do thamkhre. Kaigino. Kanano su khangdaba nangna asuk polise. Tasengna icham chamba wahai hairadi phai. Tabada tu chungba wangak ta hai. Dingkusu somda noktuna leiri. Henja, ai nang logdaba yade. Ai nang yam nungsiye. Nangbu kanagi su oiheningde. Adunane, aina tawriba mayamse. Nang aibu warogunu ko. Jingnaningai machakti leitre. Adubu Dingkubu phana khandokpa ngamde Henjana. Aduga mamana nongmu gi Dingkubu hangba Dingkubu kawba lepte. Ngasi su thasana thabak ama chatkadabagi loisinduna leire. Hey, Thoibi, nangbu kai leigene? Nane mi mada pochai khara pini haibadubu kadai no ai pubiramage. Henja imungdagi podyomdu lauthokduna mamada pirai. Seima, ado ithan chatoiro kana chatoino. Nang da Dingkuda thilalage. Henja saungingbadi phawi adubu tapna yaningdabagi mawong utladuna. Thabak amagisu mi macha somhoraga chatpase ai pamde ko ima. Mina so phana kaisu hainaroi. Mina haining kai haijasanu. Ai khoina tabidraga loire. Leikaina cheng thakpibro. Moina kari oidana ai khoibu yengsinbidawriba. Henja mamada munna yengi. Aina haise kari subapta da mali manang. Nangina chase ai khak natro. Baba na naraga leisile. Nupina panma yumbal sida moina amuge silakpase. Mina ubada phajana uroi haibane. Thasanana Dingkubu kangkhatuna hairei. Yesilakpa hainune he. Ai khoina mingonda yetpani. Adu oirasu masu ichani ne. Ai khoina su moibu luna tawi. Machal nupiga nangasu luna tinari. Sida moina bab sagatpiu haide. Ai khoi mase kaimta ngangnabaga yade. Ai yam talle. Ima, loiradi chalase. Nakandagi Dingkuna mangondo onsinduna laurei. Thasana taha pot singdo paikhatuna. Loire chalase. La. Dingku Henjada munna amuktang yenglamduna chatki. Is kai mi yengo kibu kireda. Kanaba nate khanduna tumine imungda changduna mathau tawkhre. Daina pamelga unanaba chamarak hanna silli. Adubu mai pakpa ngamde. Unase hairadi Henja yawgadra. Pamelgi wahaiduda Daina khoidau sawgatli. Hayuraga Henja. Nangbu mana kaisu pambiroye. Pamel tapna. Kaidorage Daina. Aikhoi unabada Henja yawbu yarawe haira. Daina ik a tawduna. Adui wana teda. Wa masum. Pamel khangningna. Kaiwano hekta hayo koigano. Daina sem saduna thamlamba wani. Henda henjilaklabadi hairage khanna lairambani. Henjado yambung Pamel se kaisu nungsiba ngamdaw mande. Yambung na mangonda haiba mayamda aingonda loina tamthoree. Mase kaya nupana hagi wakhandabane. Aduna yambungna khalibada oidawa mande. Pamel wadu taraga. Hoine. Mana pamdabaduna pamdasano. Aina nungsijage haibadudi yaina. Mana nungsiyakta yadedi ai haiba laite. Wahaiduda Dainadi jealous kabana loikre. Magidama adumna haibiramba oiradi kayada nungai jagadaba. Adubu oithoktre. Hena Henjabu makhoi pena phuningba phawrei. Pamel yam nungai taba khonjel amada. Hoi phare. Mana hinadradi kaisu kaideda. Ado aidi masum nungsiraga leirage. Dainasu sauningba pumbadu thamoida losilaga. Yadaba pota yadaba yaroi haibadudi haihaningde. Aduga yambungsu thakwangna leijariba misakne. Mana yambungumba mafangbadi maraibu phabane. Mase mayamgusu manadabane. Tongan tabagi kok amasum leijabane.
Sauna hekta mating phudorakpani phajaba wahe haijanduna pamel nokduna adumai haigano aina kaya matik chadana mingonda dumai na haibhongna dese aduga mi loina ba haijada bai soiramgani ye mabulana gaisu khanbirunuda daina pamel na laithokina ba senbani wahai khuding hena naksinabagi machak oirani khanbana khangba lakpa ngamsilaktraba mali phone do fat kakthatre pamel nokduna nangna khalibo wakhal dusu aina loina khangida adubu henjadi kaidongnungda mi yo heloi nangna mi bu phai pate haina hunbududi nangi aranbane maraksida pamel gi mama pama daina hoi gi imunga naksinaba sum hengalakli nacha nupi se Leishabi pharine da sunangi se da su momo nokduna khangde dai jemsi kari haidoino ningol pokpa haibese matha sakraba magi khanbada ai wada bangamde pama nokduna ai gisu ichanupa ama leiriye pakhangni nangina Leishabi jura heksemna sido yabro inawbo dasu tarai hekta yasinde mina moibu usitana lawkhini ijat leite haikini haina tapna khumlai as aikhoigi imunga ichemsi hoigi imunga panabadadi khara nokani ye migi mamangda changda dobo thabak pamana wado kanthatuna hai adugi wado toksi handak athubada nacha icha se hana muktang thamoi punna bhona kisi